Halo, saya Dr. Andreas Prasaja, RPSGT dari Snoring and Sleep Disorder Clinic. Kali ini saya ingin menjelaskan mengenai mendengkur. Mendengkur bukan hanya gangguan suara yang mengganggu tidur pasangan atau teman-teman, tetapi mendengkur saat ini untuk kesehatan jantung dan risiko stroke sudah dinyatakan lebih berbahaya dibanding kolesterol ataupun kebiasaan merokok. Ya, tapi bukan suara mendengkurnya saja, henti napas pada saat tidur. Namanya sleep apnea. Jadi kalau ngorok ya, kalau diikuti nah itu bahaya. Kenapa? Pada saat ngorok, kemudian saluran nafasnya kolaps. Nah, kayak orang dicekik saat tidur, sesek nggak bisa nafas, akibatnya bangun. Ambil nafas, tidur lagi. Sehingga si penderita terbangun-bangun tanpa terjaga sepanjang malam. Akibatnya, bangun nggak segar, siang terus mengantuk, kualitas hidupnya jadi buruk. Inilah yang disebut dengan hypersomnia atau kantuk berlebihan. Nah, mendengkur sendiri, sleep apnea sendiri menyebabkan hipertensi, diabetes, jantung, stroke, impotensi, kematian, depresi. Jadi, rawat dengkur Anda. Periksakan. Sleep healthy, wake up happy.